Obi akwa baba Obi for GHTV apeja morning show and hi den ya was of pom you know e nche wa me wo Evangelist Isaac Asare e wo ha and ye be discuss on the IMF issues boba any trending issues and oman ayebu ha tri boma ye hu de ye and na hwe me nsabokum so am wo Prof Apostle Prophet Nyankaiga of God's Powerful Church of Ghana ono so wo menche ha enne yemienu ye baba betina asofo pomienu o baba boa me ama enne ye deliberate on this issues eba IMF obi be say IMF no kura ene de me chire mama lema na ote abonte a onnim IMF na se chire no obi se Ghana ya ton ebisi ye wuo ebisi ye yese ye busa se IMF no kura na ebe boa ya na se emwa ye ni nyina ye ne mpanifo baba betina se ne deliberate on this issue am ye hu se IMF no ebeboa ya anase emwaye enen nsem ne bia ebobo bae ne bi ne ebebo ne so nkakra ka se de be ya ubenya mbre na wodi so se de be ya enkonya enen teachers sako strike se IMF na badia yenso ye ko strike ena Stephen Awuah order say we should cut down cost of governmental workers no the way we should cast and nema no cut it on down because kwabrane kwa year VH bed the audio na me bisa say at that time na omo enjoy no munima na sansem we nyina beka chairman OAC Nana Adodankwa Ekufuado administration no Keloforiata one of the most disappointed finance minister ever in his life and until some being kokrafo ni nyina free na administration mu no still on pene His Excellency Debbie Amekase Kennedy Japan no matter what also be the president ni be ansan wako also akasa say any president or IMF on his as president no we feel government and no say about discuss these issues ni na me mama nsam nya tenten yan kwana ko commercial break ba afre ni be obi biara nso a onya bre na o hwe obi for GTV na o subscribe nyankopon nhira no eguso e bo mo ho mpa san say ade bi mo hwire wo ye ho bia no ewrade de be mo ewrade be mo na prophet Nyankaiga wo so chia wadofo na yan fa sisi na apaja sorry apaja de ejetua to den yo me da se me din chiama wonom wachichi ni benchire a tientiem omo hwe yen omo nya daje asofo mpanimfo obi biara ohwe ewrade nka ho ewrade nka obi ahode na me catch you say big image fashion omo so ewo ehemfa no atonsu monako omo so ebo adwuma pa nti me de metufu se se opata de papa bi e de ahye na we na e dia phone number 0244 940876 prophet yes starting from evangelist they say teachers Ghana e kwa IMF yakasa IMF no kra they say o man net is aton e fan we dia ma obi foforo ayesa wa wo banade na ko children so mso ntimi hwe no they say ana yakwa koduru the question yetino mfremam yetino baby a yetino o man Ghana konkona sem dibia se o man no eko IMF ade ba ko ameka e wo ase topic yo ne se me de IMF na ye ko no said no man na ko no me gitum se enko IMF yes sentia me gitum se enko IMF no se o hwe enana metie news anasa na metie foreign news o hwe o man as Italy or your advanced country yes enye Ghana type enkola no but we say ni wiase ekon Italy edwane ko IMF yes obibebusa say adentina Italy ko IMF because Italy nya Ghana nyonko no but the dey bentina Italy akọ IMF ohun omo babia ehhehye pa omo de egu akwan mu wo hu say e wo say ye yere ye ho na ena wapa ye de egu akwan mu no yanse no e wa ho kira abaye so enti wo say Italy ko IMF enti memenye NDC ni na menye NPP ni me Ghana ni enti beka say IMF na ye mampanyini Nana Adodankwa Ekufuado ede ye ko no efa bi ho me ma no 80% am ne ya adwene ba 20% no me ne nya adwene ba me chichirim hono so ne hia me 20% 20% na me di ka ho asem 20% ne se apa no bet na akonwa no so no opanyini o hwe ye dada setinam ye didie mu kra ede ne opanyini efa nkura be 10,000 anase 100,000 a ofidio mu a day 5 cedis enya asem ketwa but hono na me ne nya adwene na wo se enka free education nko se free education no se nka onya abotre na nka anase oye no free quality education be something like say akura watwa
na watwa a na busua fo ntimi sponsor na anase akora bi a watwa se na busua betimi sponsor no ontimi sponsor no nanka osenka aban na bo obi a wabon no so nanka aban no abie factory nyuma bi a nanka yesuasu nyuma industrial work bi ni ade nanka omuso ye de akọ na omuso akọ adwuma na nka ema no so vocational na se sa fashion school ni ade no obi nanka ema no so ye de akọ e production be ba o man nim ama yetimi so import nyoma ye de akọ nearby countries no but o man no aban na ntimi anye sa o anye sa ne no nche se ye nimbiribi chen no sometimes I am mayo no moye nti obi a pese oye biribi ma ye de ye boni dini eti ho de mene na nya adwene no se ko nya abotre pa o se ko nya abotre ba bia mene na ya adwene nso no se o hwe oman NPP amamu a omne Ghana betena omne ya betena mfiensia ni no wo ma dwen kire mu no NPP aban no omo policies a omo de eba ye nyina mi kase na nka eye omo nya abotre na sesias omo ne betena ye no enyoma bebre na akoso COVID by no ewiase nyina etoba ha ewiase toba ha no na enyoma nko business nko plane tu enyoma bebre aginsemu nti ma businessman a omo Africa ha no omo susuro se omo do musika beko akwakofa nyoma ye de ede aba eti ni nyina so etimi affect oman no ena wo hwe ade ba ko nso a Russia fo ntokoi a eba ye no Russia for ntokwe abai o hwe Ghana enyoma bebla ye import de ba oman yi mu a emu bebre free Russia enti ekoba sa na de o ha bebre so be de ebeba oman so enti me die Russia for ntokwa no ene COVID na eba ye no abeha oman panyini Akufo Addo se o hwe ye previous president na ye ex-president John Dramani Mahama or the Oman Ghana ko IMF or I think say also won in your IMF yakom 17 consecutive times ye bu say on say pen for ntoma nsu bibia mfiri na unhunu say Oman panyini kofo kra aya na ye boje ne so na de ko IMF so no de ko on kra de twam ko hepe what you say yeah na John Dramani Mahama ye ex de ko IMF na Nana Akufo Addo so de ko IMF ade ne say Oman no kakra na ewo oman nim na ede bebo oman ho bra no mami ka se mi kanokra na akwa apeje se de hye o ton woni onyama akwa be fa o japade edi so ade ntina me kasa Ghana ha anso bi abedi akonwa na ye ne a obesom ye no ya ton ye ni onyam ede ama no esan se me na ye se o mesom me na me se akọ ho ekoko jibi free no ho say mam bibi ansana me wakosi akonya no so a me pa cho oba omprese obeteneka bebre ejilon MPs ministers bebre ejilon citizens na ewom de ne na ma omo yes bebre a farm 30% free citizens mam ka se me chiro NPP ekoto aba BCC ano mo per chairmanship in Ashanti region na me Ashanti region ete na meka o hwema e bi twa dollars e bi twa the fridge ma me ni one man bi a assemblyman or Askwa district oni me din ko ka chere me say me ba ye ne abro afu na ekoko ayi dai aba ye kwa akwaje okoye no so ampa no okoje 9,000 Ghana cedi no we man 4,000 no we man 3,000 now be say o ji sense ka no obetena so a sika be pa district ne so no ode ni na be mama ya adwuma sika be pa district ne so no bo so podua mu mame sika be pa district ne so ha Prophet Nyangaja mini na boja osuso nte ho ne say IMF empanifo no ho ne say yo odi camera so na me fa akoda so na me nchara na Akufo Addo odi nkan to ba tia no me tia no because o ye papa ni ye nyina ye papa nyon kwa me de me se me na me kasa me na me kasa de se me kasa papa no ye nyina ye papa mate ni o sunsun na niwa o je fa papa enti djumandi a o die bia ya tanachi but baby odi Ghana duro ndi ene nyi ho ene sen fia obi woni papa ana efre na janka na me papa tia se efre na janka na baby ada na ye tia sa si so wo ka na Akufo Addo ka kire ye nse ye tisika so yeso hini bani ne papa tia si o yes ada ni ye tisika so na wo ba ya face kana ye tiso na face kana
asa ma so de ekopia ne ye fogu me ne nya adwen me makoma so ade ne se anka ombeba abadu Ghana no omka nche ese nhihye mu de ni ye no yentu nyi omu nyi yentu me makoma so ade ne me mpaya me bo se se de IMF na yakwawie omu ba nhihye mu de ba no na nkomo nhihye ne mu ye de ye nso ye agitum so na nkomo san ko abra ye nyintu IMF ne de sofo ye de ye nya wura mawie ya wuram de o be se o ka me mpaya bo ne se nkama omu nyintu o ma je atuma wie nti de o se o ka na o se o ka ye me kan ko si nyina ne sa hwe aban bi baaya NPP for ya kan say aban a wonnim ni wonnim adwuma anokwato ne sa akue yes aban na de baaya ade ne baaya ade ne si ye awma bayire be ne ko ja awma bayire awma mu a amana mu akase tieni yo yes sa wo akire na unya ngura fi a ye ngafie wonsam o yes aprengen sema abo bia wani bad nani susu che obia ujeniye nitie bia omo ye nyina kire se omo bedi gan na ewu awie di omo ye se ne be ya oban bi ba ode komba ba betrasi omen kan je mbi before se ye hu omo ye di omo ye nyina awie me kan no krepa atro hwe na mi nua ne kan sem bi eya me ya so kan sa ade ti na o kasa di ndro me kan sa wo ye ohene eniba na di udi ade se bra ba somo man no na wo ba na wade a wo ye ne nche se wo somo man no a se ye hunu se sika na wo wia ye kana wo mfi a akoba se ye se betu obi ade so de obi fubra ba na se wo betu sika ma me na wo de de ne wonya di a meji sika unsam sika na di because se honya ka wo mprise be ko obi em MPC na ye omutu sika ma ngrofo di no omo mu disika mi mblemu omo da MPs ni bi di MP 16-20 years district ni obedi MP waso no wanti nya anya de ba kupa e bo di da dache e da ri mbo asam na me nua ne ka no paso wo kire se wo ba betena akonwa no so no wo ji ni sika enti automatically obi e no ye business oboka aya dan na wo ba ne ya ju sika bu so di o minor dan no di bia go ka papa ani de obi aso nso di wodi akonya wuye wodi na pampam na odu so gu na pampam oya abo onye ni ba aka ma no si ya because they say ye je ni yo me many politicians bi achi 12 good years me ye MPP ni ma pa me me card me bi bia na me tua tie ni ye ye ni peja obi ni ko jina ba bi o ana aso oni obi anya free nya bi bia o de be ma me na hia me o na se me hwe no mi bia hwe no hu se ma ye nsan kwase na we nyina bi na mfa so bia mfiri mu ama me na wo a wo ko no wo de okote de so for na o pe onko apese o pe wo de na de me kara won ti ase aye da no bi ko pa ba adwuma ma obi papa ni ba no o ba no ona jonika ona we na de ni die e de be dina ko pa adwuma na nko ko ye na se am peli de sa be de o ma ye bu enti si be peli de so mbe ya kromfo de a mi a wo be pa adwuma no ade na wo me ho no asem ni ga tutu botom ene na o mo na ne nkori ye mame kan sam kira ewiase no kra kete batu kan zo ye free mame nche wade won ti ase ne batu ba ti ase da bi ya see person o man ni mu ye clean but now no obi kwa kwa ye adwuma no foforo no onya nso mu no kura obi je ne se na se na o je ne ka hu se aye dan na dru sa na ga na nte sa aye dan na dru sa se baby so chapter Prophet Asomba Nyanka eja asem na me kan no me say wante ase na me say sisubiem ma me say Akwah a obesum fie obesum fie yemfa ne say me na di koko amahwesofo yes ena me ye dehye me na koko no de ma se me na e wo koko fuo yes na wafa hwesofo na me na ejapade a me ko a hwesofo no ebu me na hwesofo no krompo ebi ko me na e fa na dwuma foforo no humi a enidi a wo de ma ye sononko na makwa ka kira hwesuni ni se ye wie koko ni bi nko karima ema obi ni yangi sika na ojiri se me ni ye wie na me che ne kwan na hwesuni ni ekira me ni wa onwia bi obesa wia hwesuni ni besa wia eti o my Ghana no
ye individuals na to aba ma wo mo no ye ene ye adehye ene ya kire omo kro no omo na ebe so mo ye ene ya kire omo kro eti opanyini wo ana wo deserve say nka akoye MP ba me makoji obi a owo sika echen ana me de na akwatena ho nimdie a ono ode kwakodi MP no wo nimdie echen no ba me ni sikanti ni maje de wo akonti wo giri say obetimi adwena for mine no ba me ka sem nchiro ade bi wo ha or say frying is the second greatest terrain knowing to man according to ayade ba ko a emu ye du ewo mema anim ana say obi biara anim che say ne o tu kwan no obi wo ha wa desperate so obetu kwan obi wo ha desperate so obeware obi wo ha desperate so obeye bibi enti ade na oye no di abani tim so person wo ye no ye MPs ye ministers apo mu tim so ombedi minister ombedi MP ti no e kwan bi obefa so a obedi MP no no okọ but onim ho asem na se onim de bia o but all for so say my say e take 100 billion kra na be MP yes go duru ho so dia enya o kakra wa na aka ho no e be hye no aya na onim say ukọ asika tetal frasta house o ba obekọ no enye sa e che say wa utua tokuro na nwuna ba ama wa fa gu botom eti okọ no so hu se sika na ngu frasta house ho no ma ni wakọ tokuro wabọ ni tokuro to ba bi na sika na nwuni ba no wo twe de kọ what you say I say no wadan for be no frustrated otim ka se jam nya Dubai ameko jam nya South Africa akra ameko sana ye MPs na ye omo nim like yes they are traveling but they don't know where they are going nim because ye temamufo no ye na yakofa sabi tibo nkosofo abedi yenso yes ye na yakofa omo ye na yakofa omo because me ti ye makwa kwaji obi ska na makoto abama no enye say onye qualified to be there but now the second ya dani ama no yes obi papa kura wo sika no ka ye frem kofo bi kabi anka bi e wo man mu ni papa wo sika mpo ni papa ne kabi a obi antimi nka bi na ya tam na ne de ne ko na nipa no se wo ninim de a odi bebu o man no oni o man ne ho do ene ya ko te se tete nurse fo ene nurse fo first nurse fo no no mu wo tema opapa e ma nurse adwuma no but ene fo o ya de ko hospital first no en komo kura nurse ni ana midwife ni obedi no o timi to ba na obekọ no nurse ni o miamia fon so ono wo yale na utite no kura no hu sa na ministers na aye ekomo di nkofo enum fam nsuo enkofo ne emoa enum nsuo no omo ma ye busy enjoy sika no omo ye busy di sika no enti mimi de me say ye ntemamufo no aye ya adehye na omo besom ye no ye ka hu bi ya to ye ni onyama ma omo yes unqualified people no ewo ho nanka o man bia anyo me asem na wo ka me pese eti asemi from Katechi Afrifa asem na wo ka so from we dey we boa me kakra e wo the sound okay nyina asari Akufado timi freka no foriata so omre meeting wo Flagstaff House Akufado betena wa bebo be fo anwumre kwana ka no foriata nkoi Wabako meeting no Dr. Baumia can be no kind of my friend. Keep quiet and stop that thing. I'm telling you on authority. From an insider report. Ye Ghana penifon bebre hi, NPP penifon bebre hi, can oforia tana essay Akufado memo. Dr. Baumia de woma and say poster boy where you don't to woman fanning your pay. Woma you not working. Can oforia tam mo Akufado wa. A tupa ye be read letter no Akufado chroba you know. No one share the tone of the letter. The letter had to be Akufado instructing Kanoforiata to go. Kanoforiata Bakacha here what diamond, your box site you good. We are there and we have to be respected by the and the fire he could see and for that matter we won't go to IMF. Now one can correct the Bible quotation, like when Joshua and Aquaphobia use Bible quotation. If someone was a man for no Jimmy. Almost so in your Bible, so a man for the budget, you're working ready. And you can offer attack Sabakum and Sabia, no the Bible quotation at Tato. Nadia to Obama, some may as of Juma. I could find an India can offer to Obama, some may as of Juma. As of Juma, your friend will crom her, and you are so far as Sebebre, and Naya see Cathedra. I can offer attack Sabakum Yanua, and a Josh, what would there be annual satire if it walk crom for? What we are crom for? What we are man for the sika. Now, make sure the entry of my man for the sika. What we are could they have tips? See, I will tell you on authority second of I don't mean some IMF. Before somebody 11, somebody there knew they will go to IMF.
man we power we see I'm sorry and you man yen free sir oforiata nanana oforiata mon kase oforiata for nen kase oforiata for kase krom ha aye dede huru oforiata for ni dede huru aye branding oforiata for nen kase ana kan oforiata na oforiata nana me come on please so you people should stop that thing. You people should stop that thing. Uti asema okay no. Apostle, mama man money free hand. So one e bon chen na utie afei awreho aba wanim. Mahunu se wanim asesa. Mahunu se awreho okra aboto. De o man no ye duro no. Na empanifo ni nim se Ghana automatically 11 na no mo beje ni nyina achi no. Omo gisika na boaboa no de egu omkofesa ko. No mo wi a omadi ni nyafu omudi se sika ni wi a no mo de ekọ IMF no ma kire se mo jimi nti mo nkọ na mo nkọ bere na kakra no yemfa ngo ye ho ni di awunsa omudi aduro no awunsa ha no so obi ye badwemba no transia the NDC for ni year wo parliament na ye se omo ntrao e ma sa de we se nya adwuma 11 no so wo transi pa na de kwa adwumdwini mu a na otimu se de omo ye no mu deserve 100%. Jebenja omu uzayiri a sa IMF no yebeko adibenjina mo se mo sadi ile biba dimuni ile bi ni ba na yesako IMF na fe ile bi ni be dey na ze omu ba jisika na di hwe mama nka no grandchild papa ya okasa ye mini ya okasa ye wa kasa yenye nipa omu ka no kura sei edu Ghana ahoto ba Ghana tieni yo montimi di Ghana wu sei mo se jina on san kasi ye bedi levi ha edi na mo di levi na be wase kan oforiata yo aya no boss e wo ho oka obi anka bi oka o se dia ya Ghana sika wase vice president yo kasa o man se John ono ne kan him na ko se vice president na so ka bi kuda oka se hey oforiata na ni aka na no tum ka wanu tum ye mpanifo ne ye kasa mon ka manu tum but the man Baumia and a strategy or they buy with Akufo administration ye ba Ghana card and near ma what they buy and nanka and me security I have acco into cashless Ghana ke ko cashless ka krono e so beti ni me le kwa no me to kwa kon crime me bibia wo me is me sika bibia wo me card so me ko duru ba dia me de atare na yi kakra na kodi e kronfo de na age me card na ma frɛ bank mon block account ntimi nyusu security ben nan ke say this is a man with this integrity ya mwano ya kana tum ne silence no ya mana kana mo need to me cut na budget ho ayi the friend say covid sika ho budget ni aba we 17 billion we 19 billion we 9 billion ye hunu ba bi sika no fa o mo nyina atete ho sani power say ti ono mo so say on ne ye Ghana economy wo ye best ya hano esanke chini tum go jail in life that be aso me kan Ghana for ni ambro ye ni abri ye papa mama kan say minjao Bible so him boni di ade a o man ni si apene tieni yo o him boni di ade a o man na yedan e si apene edru bra asofo ye nkaya no ntum tieni ye because edru bra bi ye campaign ye sorry tiai sa ban bi nye ti won call na ban papa mla ye ni maguase e wo sa ban nanim ujeni ye hwe ewiase ye nka ni wachi a osi agro na de ye nka ni wachi a osi agro na de ade ba ko ye mi ya pa wona na gufo do mamu mpa nie se ni esu onim mra na onim mra ye adwuma Ghana for this ga obachi umagum ye me kan je to be ye ntokosemo bad mamran kasa na gufo do ba ya wo chemum mrankasa emum na so asi na yo obi na eye no anyam ebinum asofo binum na basi chance ankom no aya na mi yo ya no yeguso ye no na gufo do disappointing Ghana papa
Nana Akufo Addo disappointed Ghana. Meka say enye Nana Akufo Addo na disappointed Ghana. NPP disappointed Ghana. Otie me yo hene. Ana me da abusua no. Eye abusua panyin bi na de mbedi ade. Ye wo abusua oba panyin so abusua mu. Ye wo abusua chiame, ye wo abusua krache. Enti se meba ye kosia abonte de me Nana me na me ton sase no. Baby kura ensase na me ton nyina nyeska nyina na ba mbotom. Ese be ka se ohene we de ontimi siesie kuro nim. Tie NPP kuo no. NPP kuo no. Eye enka Akufo Addo nko a ameka se minchiro. Eko no obejeli ni papa. But eno ba bi akekere no. Wow. Emre bi akekere no party nim. Bibi akekere no party nim. Eti wode ne ho ene. Okasa osa papa no nkasa biem. Ontimi nkasa. What you say? Bibi akekere no. Ena na meka se party ni papa wa no. Party ni papa wa no. E ka obi boye. Enyo ma obi di best sponsor party no. Onyante ka o. Se wate kura fe no obepemfa so. Eti wo ne obeka cho se tena se no onye ibu ani guso. What you say? Enu nti na sanyo ma koso. Na ka hwan ni ken of later say President Kasa na ono no time open na Oba Parliament. Yes. Who is he? Hwan a man akonya man be ye ken finance minister. Eye na Akufo Addo. Ana ene Ghana ban Ghana ene man kwan say omra. What you say? And appointing. What you say? Nka always swear allegiance to the president. Ntika di ono be kan final. What you say? No now. What you say? It has come to pass as ono. Na wo mi no na fifi mi no na te abusua ba kom ma nyini chon e na wo akonya ba na me mama akonya se brade be di ade enti wo di ade a se de wasi mi na so enti me kasa wo kasa betimi ayi wa no ba bedwam na meta ba begina wachi a wo kasa me kasa ba ye kofia wo kan meka e no na ekoso no me say Ghana so man be fo no ntom papa afiri a NDC NPP omuntie sa futuo we amedema wo mo no Ghana as a country also onya ne policy na obi si dan a we ba wa beto aso we ye kwan a we ba wa beto aso we ye NHI National Health Insurance we ba wa beto aso na omunya ise obi aba no oye ne de opeko obenya sika awia eti oba no oja we de na to no okoye foforo adenti no obi esi school agunwuram na ne wo ba o complete schools no o me complete school no na mfa nya adwuma enu nti ena na me ka se 20% bi wa me no mo nya adwene but 80% say ye ko IMF me no mo ya adwene kire se Italy kura as an advanced country Italy GD Italy ba wi asna Ghana kura kwaye yes but what you say but ene Italy eko IMF what you say enti nyoma bi ho no ma Ghana ye on say former president ka say your short memory ye be kasa bebre sisi ane etwa so me ka bi say 80% me no mo ya adwene 20% me no mo nya adwene Italy advanced country but mo ko IMF we say adentia ye on say ye kasa obi ko me de me ba ekoja nyanka so what you say akora me de me ba me ti ase me kire wade bi say o ti ase na do ba ko ja nyanka e say o ye responsible for me timi hwe no mamka untimi hwe ne mamka no kwencho se me akora ma wo na wie tie ebi a me wo no na me wo akade no e na me wo akora no so wie no ma hu se akora de se mintimi hwe no wo de no kwa kobo drug dealers wo de no kwa me ba o mintwa no na se ase mpanifo no mo run Ghana ben no omuntimi enye mpani na adwuma no na omu qualify so mu leaders omu qualify de ene Ghana ye nya vote me say they don't qualify yentimi nko IMF 17 consecutive time they don't qualify to become leaders eye yeni yankasa nya ajeji omu nsem bibi me uko parliament o me shebe job fie wono ma me say 10% of MPs and qualify so mo ye MP na adjosa for qualify so ye MP Debi o qualify obi a we MP sitting MP yes na otimi ja o man ho obi a wo som o man na obetimi asom otikokoso na napia o obetimi asom otikokoso say bia wo ye otikokoso brempon hene te se me yankasa me wofa kote sra man brema hene na wo otikokoso hian o se beti ablo chire one hwan eti won qualify so ye MP na ye sika bi akodi nkofo bi botom maminka abekosem kakran fa China for ho nkyerɛw China for man na aye kakraka bombo ya na wiase nyina ye hwe wo mo sese no maminka se mi kyɛw China ni bi te parliament o hye mra onko school kurada ni krom kasa na odi bu o man no ni krom na brofo kase na odi bu man
I'm casting me, you know. Your topic be a be na ka bibi about wisdom and knowledge. Yeah, we are never start tackle. And I all before JTV and then after this you know Uber says I have another topic to handle. Don't forget say I have no year near my pan kwan e dey brem. Did now walk out. Areho. Just me say a kwanya obi fa so. E wale. O de yen check Ghana ye nature. Ye soon from free from mra. Eh ablante pesca, ko fa so pesca. Ablante peso wale o musa wale mu hwe. No ne abaya na ko ba ko mienu no wale no. So no wale oni awale mu nimde, oni awale mu nyansa. Etitem bia na obre. Ene na ye o man no. Ye enkofo ne no mu kotena parliament wo no. O mu deserve so mu tena ho. They don't deserve to. No. Omo America. I say just for American koye assemblyman, koye community developer. I'm telling you the truth. Me say kakenofoliata. Me say nka ono koye assemblyman kwa America. Me catch it. Obi yama dibre. Na unimu dibre no so unim genti ade kotena ho. Genti ade kotena ho. Dey friends electoral commissioner call court to ebusa PDF was only mad the and Ghana had the me say Obama babedi o man America so no USA so no na o community developer no America assemblyman e from community developer omo no ye kotwa site man na what develop kuro na mana o developer mana be ye kuro na ye hu sampa wo vision obetimi asiesie o man no what you say enti wo siesie o man no na fe ye de ayina to so na e push wo de ukọ enti Ghana ha enka onya kwanya kura be ye assemblyman a enka wo future o enka wo future enka betimi akọwanim me say o man ni mpayimfo no omo na omo parliament no they don't deserve to be there. Prophet in your character. Na mo ju misika me sa metemeka. Why you doing? They don't deserve to be there. Sabi oba kura ju sika dia open atoka. Na nya di. Ma men kan sam kira wo na. Tie ni yo. Yansi enkan ni wachi a, wo si agro na de. Ade ba ko ya ne se wa so bi na kwa koduru krokesiem. Okoduru krokesiem wo si onimo. As a sort of tackle for all personal gains. Oh, don't be. Me bo. I said you can in a personal. Me da mu disika. E pese sa mentality you fi wadwini. Me yi da. Tie. Enya Ghanaians me ba. Mama ka se mi ansa mama. Esa tie. Mama kra chese. Onim bibi. Obi ba be MP a. Enye me na me koto abama na se lema no. Delegate. Ene koto abama no. Eti sanko for dey from delegate no mo hye party ni mu no. Omo dey di o man na wu. Eti enye wa wo te ba bi. Enye na me koto ababa ko. What the neighbor answer me before be one MP a wo beto abama no na delegates for na di nka. I know everything. And the delegate ni mom no mudi abro because omo fa right candidate mreye ni ato abano kra ma no. Ma men kan tam jiro. Me ba o. Wundia me ye ba o. Me my reference me some baby wa ha. Don't go babet e be jina so. Ghana mumpa. Jenio. Yes we go school. Yes. Uje. Ghana for the ashe ya dwunu mu say obi go university wie na obejina also open leadership a we school na nia bi. I like the woman. The Jamie Casse, my emblem was a delegate. I really don't obey leaders beyond Mudina, or not in our one. Yeah, I mean, Casse, I don't pass and bend a cow, or they penance. Or so about Buama Ghana, ya ye queer. Or Bob Buama Ghana, or Mom's own drop on a bia, ye a queer by ye, a moment pass. Yo, why want to have over? Does it? And the policy went over the Mammy Cassam. Only baby. Maybe, Joe. It's wrong. That's you. May Gansia assembly. May Gansia assembly. I see the assembly. Oh, say, yeah, see, I didn't say, because school, no, you school do when Pensobia. Only dear. And no, I see a free yard dream. The middle of Kansas, no. And I see a free yard dream. Obi obey university be a kokoye politician be a kromfo ebinum ni Ghana ha why na Ghana ha ebinum meaning tum ebinum why na so the not o parliament and now what the Ghana nim ah what the not the kokosu ade be ye jo papa Ghana bobi di na mi die baba ko bodi imagine one person bobi di honorable Japan Oko school ni bi.
Why they? So MP. Why they? Ghana ne ho asema Ni won some mayo. So see me mo bi na ma bo Honorable Kennedy Japan. Mama ga them Joe. Kennedy Japan so be bibi che o. Bibi ti say. Na den on ten won some da. Say on obia won temperament awo. Yanki. Say what is say Kennedy. Me si obia on di obia ko school. And the sit down ye so some Ghana. Ogobi suman ke ye over obana mu ade. Oh, me money din say wa for obi ade me pa che o. Ani ma no nko ba bi bone. Ye woni pa bebrebe o Ghana ha. Omo som Ghana. Omo ni adwene de bu o mana mana ye ba do wo adwene de say ade wo man nu. Yes, which I They me people say adwene ba no. Because say ye ma one go school ni bitu o won to adwene wura mu a. E bia nka de ba Ghana duro no. Ba bia ye bia Ghana duro nka nu ho. Ye jeni ye. Ye di atwe adwene say one go school a hu hia. One go school a. And no number ye yibri Ghana, ye yibri adwene. Matia say Prophet Nyankaja say yenyi education one go school one ye we one mo degree we ya na say ya boycott o munim de na o mo de betim de abo man na mana ye no ya ka o ma hye obi wo ha o fie benyanse da ni tirimu no wa akwotera university na de abetena ho no wo sori a wote abrochire say o ma parliament o hwe o family na obi su tifie wa onyansa o ka enke ye de etie sa adwene na enke betima boa Ghana enti sai time Parliament wo enye brofo nko ane de tena ho yenka twi na layman o wa asem na ye kan wo hunu because kan IMF no kra bebrenti ase nka IMF yi bae company for mababa betena abiebie because nansa ne program amene Apostle Louis here obiebie IMF mu amemu say indeed Ghana ye ko IMF no eye is best say ko IMF because sika company for ni di no sika omu ye overspending kwabrane ko ayiya V8 bad 12 oko IMF will never accept say obeko a year for V8 bad 30 di wachi cause so engine so and waste the resources of the nation no kwa ompne obetire we say hey sika we mu di ase no cut this ye fa say ya dream say policies bebrebe na ya hye no basa na nunti ye de campaign IMF na ya kom no they will cut down all of them. Na me kasa na. They will cut all that. Me say first thing I make come in I say free SHS no. IMF ebe cutting it down and they automatically teacher student allowances. Yes, I'm for I dream say IMF na yakono. Ombe cutting it down. Nurses allowance ni sa nyama ni na ebe cutting. Na ebuse say His Excellency ba power no. Ne campaign obeye no. E di ade e na now no wa be ya magana. It does. It say yasa akodo na yasa ba yakodware aba na yasa de ho abeto atechim ade korona wakone sebi mo asa beta kankan korona ase mo boyen ebresu Enu na kire say education for no mabo ya krono mo sa o man honorable sticker abekasa na me hwe bibi kakra fa IMF no honorable sticker abekasa na ase ma honorable sticker abekan me say this is not the time man ka waso kasa asem we time na nka waso kasa asem no wankan mi time na afi do hunu say IMF fo momo no de policies ne beba no afi no obekire say afi do mbebi adwen omo pese omo kire say sebi ye ntimamufo no ye jimijimi enti edu level bi ho a edu level na ebe bie so ama obi ehunu say we a na ebeba ne dia afi ne ebebie ona obo stick ase now no ministers ne no the way omo use government properties no over omo ye no nsemhunu kwabrane use cash rough we ye no esai time yen cut down cost governmental workers no bills ne nema fuel ne nema yen cut nanka omuntuetue omo base ne nema nanka o mine no ha ne kakra asema ona west kaka no na so beka IMF let's say we kakra na me say we ka say we don't take simplicity as a humbleness and as a humility. Yes. I'm say before no Ghana for per se. You who obi a onam din oye neat o dwale wato na tade so ye kam bia o simple you who so na best. Yes. But enya sa na tie. Enya sa kura na tie. Obi wa wa rasta so. Enya sa kura na tie. Prophet Nyankaja na kan ha ze mo so obi aye rasta eso ni trimo mle no obi atwa sakola ni trimo den. Enya sa na tie. Yes. Enti e wo se oman no mpanyimfo no omo hwe nyoma ye. Ni ohu woni so ade bia ye ka bia omunimo. Yes. Omunimo ba onye. Na onim IMF no. Maybe yes na rokitu abi. Yes. Be ma one na yere ti asomdwe ni omufie.
ena ye kofa futufuo ba se o mekire ye nyansa yes enti na counselor ebem enti se o ma me yahu se omo enye badwemba enti se o ma kofa obi a obetimi a kire omo kwan a obekire wo omo yes enu nti ena me ka se IMF na ye koye no meti ase no yes 80% because me hu se meti na ase no me hu se o ma ni mpanyimfo ne the potential leaders and the MPs and ministers of so called you know omo o ma kire se omo ni adwene a ye di ku oman because hwe no ma ye koso oman mu entutu ye koso oman mu na se nyame ye adom na o ma hu se sabio ye di nsemfo eti yen kofa ofutufuo na o ma kire ye kwan a yenyusu osika yenyusu yensuo yenhye ye ntade ye kwan ye o se agitum na ye tena ho se obi asabi eno man ke kon 40 years kwan ka you because IMF you kon be 40 years kwan ka Ghana IMF ba Ghana ye bedi mlaso yes what you say IMF nti Ghana di mlaso president bedi mlaso MP bedi mlaso mimi lema bedi mlaso wa ma parliament a ye ntua what you say enti because anya aba dia biem what you say unti mi ko ye create luton share unko pe wa unko create China na ni company fo bi nko ye adwuma na papa yi no kan ona bu kere Japan asem onko China no mu nko traffic meters a enye quantity na enye quality na onfa mu oman mu enfa me mo oman no na yen twa sika tutu die enfa ma no e mo no me sikani na ono no de bia no ne nkanko ne mane nkanko no de bi what you say omuko e bia what you say ye wo Ghana ha ye wo best carpenter for ha ye wo carpenter for krom ha a carpentry works no mo ti ase as a parliament yan fa ko ma China for e no ba be siesie ye e to mo ya ti ase se omo ni sabi omo ti mu oman no ade no ebro so na ato nsafre boafo o ba to se obi tiam se obi mra na asemato no eti Ghana se obi mra asemato ye eti nana ku fado wo hu se ontimi eti wo frɛ boafo o frɛ somufo enipa nso a oye kokoti na onhia mo frɛ obi a ho no se nipa no o sei what you say eti papa na tena se hu se enkofo bi a me di omu twa me hu hia ye na ye bobra no o ma disappoint me eti wo se me frɛ boafo yes what you say it means it was a wise decision na making a wise decision and what take what you say abre bia se o ya ade me wade bi o mi mu se me ya ade ene na ye bone a me hwɛ se me koma chi na masa correct no a free first speech of Beke was say na his excellency no nim say on beko IMF why did they take E-levy oni bibi IMF any E-levy no mame kire E-levy sika no eye IMF beba na omunya sika ni na no say sika no omudi be enjoyment what you say E-levy sika no de omaji ato ho no IMF nyama ye nti omuguso gide bia nti omubua no IMF ba ontimi mokro no se ne ope enti afi sika no ombeche gombotom na wo obi a ode ne ho na wo pese wo hwe fom da ohun sikani a wo sika o pese wo hwe fom da sikani bia anso so no ekwan a ofa so sikani bia spend sika nti de bi ohia sika Ghana mpenfo ma yesa alata force cameras omo se wan di sika unya sika what you say me say Ghana mpenfo o ma yesa alata force cameras omo se say wan spend there unya sika did they spend it eti ono onya $100,000 a o betimi bro 80,000 na aka 20 no expect say obenya 300,000 eti upa ma ankofo bi ensake ankofo bi free parliament ebe ka omo dan na omo ka sepe omo nhye da sika potento ento onya sika no da koto bibi wa outside onya sika no da koto titambia no o hwese sika be dey ebeba sika say yen cut down cost the sika cars yes you should not rough you to for you petrol so engine so na venese kwabrane ajantra wes ne susu na odidi yen cut sa cost ni nyina me da se nti o je fo to mo petrol mu o mo aka me da se agbo kwakuo se anasa agbo kotre on se di o to bu agbo no nyane yese di o nyan chance woni gini ujeni ye ebreye wa hunu se be bia duro no Ghana fo bu afunu no beka sanse hunu we tio yen kan we chia o se agro na de na me ade ba kwaya na me kra ya pa se pa ne se yen nya opanyini pa wo ye Ghana ni a odi ni na isi fom so o dwene Ghana mpuntuo ni Ghana nkoso eye di mamini bi mfongo na eba be di Ghana so
we are okay ye me support the okay because so go over me aka and then sabre na zan go okay then go be Canada da na ya na me person di ni be my reference na na ku god nim say mamu no want me mu ana ono obi di ko IMF for authority e kika le opetre no hwe ewiase yenyiri ya yensra kwatia what ya say obi di o mine so ya na me mentakri obi ko no yestekase cars no ai cars no government workers no onka dan ko benya kura anka dan no motena ma light base ni yin na muntwetwe because of mine baby e mama ngase minjao ibi aba bedu light be me boa electricity mpanimfo mo Ghana nyina mpanimfo da no nyina obi ente light be na obi ofen ho ampi ana be ba betu light be ontua because of say almost mo gine Ghana ho yana mi ntia se ho obi bira ogine ni ma hu ye bia try say aman no ade a obi aye omani di nkoso ba no obetre be bie tieniye oye electricity pani na ye dilat be na so wu ntua bia open Ghana down for tie o oye doctor pani now mine ma ba bi setena e so utia o light be oye MP now mine ma ba bi setena o light be so ye shaw ma utia tu ye ma fuola as ye chem se bia ye so se bia kwa hane kuma se ne nkran as ye che fuo na ni ba ma mienu utia half na o man to half but abro nti otimi ma ka netimi hole fu sa otimi ma ka no tio otimi ko for doctor dika na card omo yeso omo chet bia omo de ye omo de fuel mako 6 e de ama ne girlfriend je fako for car because for excess fuel odi o minor bro or say o minor forget to say be do mire bi na oni ho o ma dachi e na wo ka se ma me meka bi ni wakai minim MPP fi say o mu ma no so dachi wo ho MPO o ya si asoma ne so nko ba bi ni fuel si so say ba ye krade nje o sa ko di fuel fufuro di ne driver ni no percent ne driver ni kwa kwatwema ka fufuro dia go zo Ghana no uti wa se ka cheme me tie isa ojire Ghana ho ojire Ghana ho na ope Ghana bundio anya no kura me highly disappointed in mine cost taker but dini ho yawo say na yere ne ma e wo fi a omomo ren ho because na busuafo omomo ren ho adentia onim IMF on se na omode ba no akodi ho apo odi ho apo yes steka odi ho apo on say ye was secondary school no say obi be ye MP a say ye be ma no speech bi obeka speech ye chiroma no na wa kan nti IMF no mama no omo hint yes nti obi ise nde MPP aye no say o mama power obi abetimi positions betimi asesa nti obi apese na asem ye de o na otimi nya ba bi gina next 2028 what you say me dini ho ya pa say ansem we nyina wonanum ade na wa meka yes this is not the right time because of no wadi apo adwene no ni tirim ayi obi na aka kire no sa adwene no emfiri ni mu na ba yo eye wonya hint because there obi apo obi di no old no ade no won tia se ba ya chiro bi person no o chiro e ba obetwa what the publicity what you say what the publicity ono me say me di ne ho ya pa me di ne ho ya o eti ene no obehunu se omu se fu ene no obehunu se eti omu se government omu yisu government nyoma Ghana omu se resource omu se nyoma omu se sika ene no obehunu se nkofo ntwa like bill ene no obehunu but dini ho ya o se wo feli se nkoba be gina abi na no aka sansem no se wo feli me dini ho ya o se nka stika me se wodi apo yeah wodi I am a from sisa ya omode ba no enyoma ye nyina no omucho mutena dem tu omufo
Mama kasam cho. Be ma owo sika, no wo pensa, o sika okọ adwuma etwa ne ka, ba wo pensa o panigie. Opia bonten a, oba ne yire efie nye, eso na bonten de ye boje ne so. Ti o, se panyiri bi nimde, no wo che ne kotena ba bia oturufu se na wo yen emwo, se na wo yen emwo. Etu bon se on practice kura mo na tibisa de kotufu wo ba bi. Ade na ya ka che no on practice yen so no de kotufu wo ba bi. Enti wo no stika no, etu o mi say ye bre. Anna dada nyina wanti yankasa anana obi na aka na hye omra na omeka dia OB4 GATV apaja show me dey me catch no say bra na be sponsor OB4 GATV apaja show number na go screen na se no answer wa 0546293516 enyere wo so denden kakra bia wo de bra na be don dwumako se wo friends nuro na se nyema bi na apese obo hu dawura company na apese obo odwadie no hu dawura just come to OB4 GATV me mo hu dawuro ma bibia de na akwen na me kanfo worldwide evangelical seminar so ama se ho ye ba bi ba ko a eno de ukọ ha wonte o problem da asofofo nko a mo ye nyame adwuma ne credit man ye fefefe ko ho na ko ye na maka B Big Image Fashion Center eno so mo na ko 0244 940876 ano so frɛ na obenya no na ba bi ye duru no sofo aja sofo Kenoforiata is a disgrace in NPP gurus no nyina or a disgrace one na gu on my NPP animase chairman Awuah Ajime na akasa no was a Kenoforiata the finance minister ono na agu NPP party no animase empanyin se santefo mpanyimfo anasa o mpanyimfo bu baby to am se panyin otena fie mam mofrawe na nka no yebu na nkawefo a oka ho sene yetie okatashia frifa na oka se otimitia baomia se onka na no ntum no na che se na nka no ono warebi enti o disgrace ampa me chama Awuah adwene because panyin a wo timi kofa wo ni certificate ba kokora mudu e chan me ni certificate ba ko mudu kra chan me eso so certificate ni mo adwuma onye yes it's a disgrace to the Ghana as a nation and in NPP and in the busua edina o de eto no ho so no ka se Kenoforiata no enkofo bi na babo obraja sa di ni wo o se di ni no yes o pepe di ni mo ni monyam se onima o man Ghana enko onima o man Ghana ye bia ma no san se de o man Ghana ye ma ne na nanom no e no no abeto aso eti o se nkonto be ye bi ja wo ma njirima yes ma di ni ho ya o na Awurade mfa ne bo ne nche no say ya no say quote Bible when the Bible quote say your best no say quote Bible what you say ma di ne ho ya o because say akura de di hina say de ni die ma no ada na Mr President invite to say bra ne no enwe no man no ho a tama wo pe OB4 GTV the any place what to wa e was say we you channel ne free ho yo OB4 GTV a very educative channel abranti a wasi so I was say more attention call because yen ye ba mu hu even the meaning of IMF obi how what IMF na can go ni ma de kro and one say can no can de me I'm still standing on my ground say IMF na his excellency na adodankwa Akufo-Addo e de ko he no I accept because ebe ko go there enkokona sempa ni phone be disika ne pa say na more minor tete pra there enkokona ebe hwiri ye nyina because IMF no dey muntimi ni sika ne basa nanka Ghana nke ye ko IMF no be 40 years enka me mani beje pa na ba bia aduro no se na ye kan fa chama Awuah asemo be kan no se Kenoforiata a disgrace yes like wagune nimase na ono kwa do be ka se na Akufo-Addo enkompamu pamu e friend say NPP gurus ni nyina mfiri nkokorafo ni mfiri nanka on involve eminent ani wo na waka what o ya wonte ho kakra oso pamu nkokorafo ni mfiri nkonfa mrant ani chema Awuah na ka aje chama me da se me fa ko je we se sunso achia oye onza me no ne guy no me no ya adwen pepe asi yi ni free okra ose nkokorafo no ma yo
adwene na brebe hwɛ mame ka se menjiro sa man na ono na ni abere se o haba o mi o ma ne nkasa bibia mu no ono ankasa wo yi nipa boni ni dada anote sa sorry to say me da se mo fanche hwɛ oh ewiase we on edimpa yes na aye cha hunya yes anana mi na kasa o kan no se mo se nka ba bi o madui age ya o madudui o mo disika kora ye de bi ye papa na kasa di nkan kan yansa na wo pa o si mu hwemhwe amadie me di gana me wie gana sika ye dan se na nkrofo be di ahye nanum nanka panimo o tra o man kora wi nanka no ye kana nkan fo o kan ti gezen go yen sisemu o change wo mo titi na aba mu na o mo ye niema etia na mamuo no so nko sisa wo mo mai oni adaje kra de tra parliament oni adaje ne ho mfa no oni ahode o de tra otimi sumo man no ade na o sisa no mfa from a diga na bro we na me ko kan yesi nyanka jamenya meka I am ready to make because chairman want to me. Okay. We dem dey start from because chairman dey wa chairman. Me body pa. Yes chairman want to me. What disappointed Ashantis because the Ashantis ye come NPP ba power ye hu development bia aba Ashanti ha na chairman te ho abetena TV so be bia de na akoma de bia de na akoma now here we are IMF chairman want to me. Me da say chairman ba bia wo bia me fa ko na tu chia wo na menim so ro adenti ohun ye me ho be na me kan no krebi nchiro chairman dia angrofo kan nyina no kre what disappoint us and the region in Canada chairman me nim no I am fat man but is on to kasa chairman na zen kan menim se ube boa ama Asante region o mampani ka say swame roundabout ye be ni ye be overhead atoso sa ba your friend say so for like there mu wie yo mbawie na yakọ be kwa roundabout e ho so yakwakoye chairman utam you want me ampusi ho hwe ukrom ja che kwan atitia apansam se kontebe tieni yo mame kanje o pain what disappoint us and the region no kana me ka chono chairman me pawasam me nimse me do ho wa me ho be me duru bia but sa time ye wo me dia disappoint ya bam that time ye wo me dia what disappointed chairman disappointed Ashanti region baby chairman of businessman chairman of a businessman only bibi chairman want to me opanyina ntwibosi akon anadwi mechia no chairman a ekomode asantefo na oye party ma delay hey chairman and the bia na yo no botom sika wable and oti body be ginani ba me say o disappoint here me say big time I'm casting mincho chairman a free Bosomtwen district yes ye ka Asante anye Bosomtwen kwa na ya ASANTEMAN but ye wo normal bi o wa wo betena so a wo se wo jato o ema ye bo wo dini jache ye we wo bai na lobby bai wo bai na yesi ba se ye Bosomtwen constituency ampanifo gua gurus gua enso ye enso ne ye di abo oni bibi de ntia o ma ye di no chairman fum contract we be a chairman na nkasa ofum what you say chairman kabi an kabi ofum what you say eti nipa no so o pepe bi kura ampana o ye beto aba no onu sa regional minister no oni chairman afa o mbeto chairmanship ayi no na regional minister oni chairman afa but oni nyina free Bosomtwen ya yes what you say na ogina koka achi ekofo amunamuna ho e no mo sere o ma no wow what you say ya unim si obi agina koa no ekontokwa etina offensefo mami fa ASANTEMAN nyem fa ton kaka offensefo omo kontokwa o e ma ASANTEMAN omba ni ache ejapade awie osim je pe morning call
asase no otu 40 okoso asase be bia papa ne kire ofeso hene den tam kire bia wo de ho ma no do okontokwa no ofata se onya reward yes what you say o mo matwa chama ho hye no mo fa chama de ne baaye no o se chama mo didi yes o se chairman unim okokejeti ya cleaning company ene dia chama wontumi dia cleaning company o kejeti ya o chama wontumi dia wow what you say enwuma bi a eba sika eba nyina ebesi chama so a enwuma ne nyina na ekọ what you say omo nyina ne ya omo je percentage na abesi omo na so chama wontumi o contractor o ye kwan baby o contractor o ye kwan baby say enti oje contractor na o ye kwan na no so koton ma contractor bi no waje ni percentage ayo contractor o kro imu a obetima ya Asante region kwan a eye kama eso na chama wontumi o ye contract what you say me say oye obi a uhu na odo no yes what you say oye obi a uhu na odo no me chama wontumi ebe ye chairman for the first time o NPP mu no me ka say me say that time na omi so wa hinsan na o gym center bi o mu pejada de bi o me kan say chairman we dia we chairman a obe ma Asante obe bo wote kokoso ma Asante ma yede afa no ntoma pefira ba wa be pa ntoma na gu opa ntoma na gu chairman wo futufuo ne henfo chairman wo futufuo ne henfo ekofo be na atwa ho ahia odwina Asantema ho baby Asantema ko no odwina ho uhu Asantema mpuntuo sei wo de twa wani hwe wachi efie nsia nie edia na waya ma Asantema edia be me pesa me twa wadwene si ekọ bibi so na wan kasa 2 years na aka no bobo me se bibi papa bi wo mu enwa papa bi wo mu etire nyankopo nyame won si hene kwa enu ti na odi usi hene no abra bia ukasa usufure nyankopon de nyame de ahye wo mu no Samson say ewurade mama ni matamfo nye den engumom enkofo mo se wanya hwe no de 2 years na aka no fire bribi ni enwu sa Asante so no fire bribi because enkofo ye omukuro mu de enkofo bi ama omukuro ma ye se heaven me se ukokrobo a yes ekwan ketu akura ewura obi fie kura yaguso krobo mem krobo mem wo me se ukwa area bia yagugu o de ko be kwa he ya be kwa he chairman ho me se senka wo fafa nkofo bi o me diligent say sa be kwa MP ene fa say Joe Wise mo ene nkofo bi no do ma ben wo mo na o ma hwe o de ukwa ko hwe de o mo ye kuro no ma ye kuro be ko hwe de o mo ye kuro no ati ase ekuro so be ye fa ana ekuro se investors beba ejina akwan ejina kuro ni mo ahuni die ai o kuro nim what you say yes ade ba kwa ya me ya o mutimika Zoom Lion company me di be wuram Zoom Lion because I appeja esisi obia Zoom Lion company sa man no also me disappointed in him o solid Jessica o solid ana wo ye donation ma Pentecost wo tie anya ubu obi kwase de koya do ye nyame on sira wo yes wo solid ya obi aprapra chama wadwuma ne sei e ka obi prapra ya papa ne ntua nika 6 months anaka tua ma ye no komuni soduru wonim yes because wanya obetimi wanu be ma ye betimi twa ne contract him kokore ma no ma me fo mu sori ahomache omu prapra krom omu wi o market ya ma etom kasa 3 million 2 billion and so 6 months na mai no mo ye donation aso no mo ye donations wa sorry them o ma ne shira mo ho because adwene na kura na odi shira na ho nya nyame shira me ka chen say Mrs. Chairman enye ekwan ye nko na che say enye ekwan ye nko na che say ye ma o man na chichiri o there be ye nkofo bi omu ye stakeholders a san nkofo no se ye ben o mo tumi anyankopon de ama as a chairman no oben o mo na tie o mo betie oben o mo na tie mo betie oben Zoom Lion NPP na man Zoom Lion it is NPP chairman wa Asante region o frɛ ne say ye maame nom ye nua ma nom o mu nso so se o mu prapra ye ntwi o mu ka with time enkebeboa prophet nyakeda so te won kakra medase akonya we mum de na me anim aboa wiase na aboa Ghanafo na aboa mrantie akonya de apeja show apeja si ya mum na me ne gaza no ga di se o di zibla yo die be wum o se yesi udi panyina due asem na o kana ye ne kwanso but e bi na chairman so ntie sa asemi e di on mi blame chairman na chairman be me de be blame ni se enti contract ya bandi ami mase yenye no okumasi abonten a aka no won huni me policy no
contract ya buy na o ma wo di ne baba gina o man ni mu se ye nto aba ma no ya to ama no nti obi a wo di contract ma no so wonye wonye ye no chairman die no ya fa ho anu nem gina ho na yo sikai ya na o meba bebusa anya sikra Santazi road eko be kwai buase awa banzam a de ma contract bosomtwe ye onua ne bosomtwe akwai ye de ma contract ye jai wa na aka wa so oh bosomtwe road ni ye wie o jazie mama gaze bi njo ko hwe sawi akwai de aye ko hwe sawi uwura ho no mo ka tanye ni kro na kom break ya death trap u cross Mr. So bin ni mo Mr. Kia ye ntia sempa ko ni nyina da ne kobere akɔne wo nyinaa da ne kɔgyan adentia enti chama itie ne wa hwedwumadi a yɛdie ya yɛsrɛ no ɛkwan bi a baya yi sika ɛde ma contractor ma na baso die kondo onye follow up onfa so onye follow up yemre no nkonso ne ehunu sɛ ɔdina ASANTEMAN ho no ne contractors ne ntinase na enye nwadwuma no ne ntini emebre ne sɛ chairman ya adwuma mai eno na nti ye be friend chairman me prophet ya adwene pa na ono mu na ye percent ka contractors so omu grant IB bi say what do you call it me use word you come everyone say bi say life IB no mu yeah no mu musa omo with adenti na kwan that so that ho ni ye hunu say ampo mu di scanner ma contractor no because we mu no kwa na scanner nko scanner e bia na nko e do be kan bi say scanner mai aban ne de ka bebre enti ono kra ban ne be bo na ba so se mo ensem man because scanner mai no eh be say we dey 1 minute no be amfante no you to no say obi etu kwan yes eti den na so for maso asore ma wa pese kwa brechi sore bra na da radio ase 1 cd eti ye ni na nsore mani nyina including so for na yire na mani nyina so for no kra nya nkoto ni bia nko nzu buka obi abeso otu kwan de na nko so Already who my Ghana. Already who my Ghana. Yes, I penny be ampeso beti. Abusua fi Adam pan no. Say obi firi mu mpo no otu kwan ya Kofi ana ne ya. Ne ne ya. Ko ni se ne yekura no. Okoba ke besa ko Jeffrey ni nsem. Yes. Radio. Youth no betu kwan. Yes. Youth no ebetu kwan ko ye stranded e won ko fokulu so because ye ni eja video ye ni eja that ti o magu ho pan ye de hankopa gugu ma chia ye de yi bobo ma se ye so mako awura desert so na be na me hwe video akonto nse omumienu ye was spiritual traveling and all physical traveling and then omu dwane hwetin kofo aman so no na ye bi ma yakayaka de na omu two spiritual traveling nso so in the bad aspect no omuso ebi muso kum kofo giskaduro ekofo twetwuo egin kofo japade furu omunsem ekofo bi ani brade a me se omu sen kofo me se kofo akọ bratin fifre nya ska na obi ditu akọje eno so ya kontu ni bia because akwan ewutu a enche okra be firi unsa eya kontu ni bia ene ya spiritual one ena physical one so youth ni nyina adwane ene kokọ he Dubai Ghana ni bi o ya Dubai frɛ ba bi condemn wa ovisa apa ho na wantimi ama no Dubai beje we bi $3,000 unso ni $3,000 eti dem ona wo che no ne sika na eche ebi beka ho eti ye wo yenuanu fo bi wo a o makoka Dubai a de o mbedi ba bi o mbeda kra de ne ene sei ekoma e wo o man yi mu adwuma ni o man yi mu what you say and I make say if you practice a culture that you don't understand you destroy yourself. And no man I know my ya suatra suahunu suatra. What you say? Suatra. Ni wu suano no ko parliament ya no bicycle so. Wu suano. As so there. Wo o da V8 be 18 na wow. Et you to be too kwan. O mani mo ya de ne. Kokata kohe. What you say? Kokata kohe. Enipa go my stranded. Wow. Kuwait kohe. What you say? And Russia ni yin toko iba na sia abrante bi kasa e wo so ne de obefiri Russia aba de ka bomb nkuno o metina siwe mu o metina kom we se mu o metina siwe o metina kom 1 minute mira se unza ye kasa so obetia
Osi nkrofo otu kwa on. Ye go interview nkrofo wa bontin kra no. Obi say Ghana oko achima asieye akra wifi ye adwuma. The whole Ghana wifi ni adwuma. Madoko achima sa achim krono na sie ye mpo una wifi. Ezamanfo ni na de bi chapo. O jazie. Ejaw se o ni ba ni de papa ti ase. Ujeriye. Ghana asam ye kan obi nti ase. Minim krofo be ezo mu nam kwanso ko Libya. Amu ko Burkina, eko Niger. Adentia Niger ni Ghana. Ghana ye. Ko okodo jende. O jazie. Aya na ye kan obi ti wo se ye gbo apan ye chi. Asumye na o man ye po. Senka bambi aba. Ano ni nsori akese kan bom. Ano wo ma wo mu biebie nyuma. Hwe ye wa sori wo Ghana ha. Omusi get that ban. Ghana the 40 years be ye juma ye nyata. One man ya sori ba ko pedi o. O ja se. This sori na gba ni na akotransi. Ano mu biebie nyuma. Ana Ghana fo ye nyuma nye ye nya bia ya. Tinga Ghana ga obetu kwa zo ko Burkina. Ghana obetu kwan so ko. Ango obi ko Libya. Ango bi ko Sale no. Oh, go bi ntu kwan so ko. Oko Dubai. And then Dubai, Ghana for mom go on Ghana no mo da. O just areho. Ya mena ebre. O just Last word. Last word, what for last word. Endi ye de say man nyina nsa. Amampanyi ni amwa. Na ahutọ asumdue emre omanum. Ghana anya oman ya yekontokwa. Ye mpentokwa ye tire ya dwene nse ne be ya asumdue. Odo ani empuntuo ebe omanum. Na wachia. Me ko kwenye nso na me koi. Na me kra me chia obi biara onya na de hwe yen. Yes. Na mo find me say Kwasi Ada Prophet Nyankaja do the birthday rade atuni fie ba akoso every so na chese watiasi ne kwamu a no. Yo, ndi me chia pobi. Ni wona o mo hwe yen. Ani BJ Fashion and Deco. Me chia mu nyina. Nyame adman Sunday odo me dia. Tira odo kire me. If you love me, come and love me. Come and support me. Me ya me give me die ni wo Jachi Crowfrom. Jachi Crowfrom. Wo dey see Crowfrom on ma wo dey busa say wo happy home. School mo hona ya be shia. Brother kan me chia me yiri bye bye. Me so me asema me kan say isi Ghana ho akere no. Nti stakeholders businessmen omo omayimu yesre omo so enyi sika na omo de akogu ankofo aman so omo nyi bi mle omayimu na omo nyuma bi ase omo ato no paahwi no omo nsa mehyem kena na ebeboa ma district bi so for edidi ni nyina so mesa afa akonya we say so aka say Ghana for ema ya komanto yeyem na yenhunu se IMF na eba no de ne de emu owrem de but ebeboa ye cause ebe ma empanyimfo no emra akyekyere wo mu ko ekuro yi mu emra akyekyere panyini akyekyere nkora enti mefa so no machia House of Faith me papa Reverend Elvis Kofi Owusu na machia obi4 GTV ahwefo ne atiefo nyina na machia me ho kani titru min me yire efe no Mrs. Gertrude Asare na machia me nua panyina odama koma so pa da na JP pra a odi ni dwuma pa ntotro so o baby bro yankopon hira ade bia o ye ni adwempa a o ma de wo de mabusia. Yes. God bless you. The next story be number 4 back up. I had any dwumadi ne be kono wie. Na me hye obi a onya mre ne etena ase 1 hour nyina on a pagya morning show here there. And me say oye hira. God bless you. Me sira me say mo sponsor program no. Say be ya da ne da no. Ye be bitima ba betena. Ne de nsempa, ne be biebie ma adwuma mo say all before Jesus some channels go on ba o mo me bie ni ma ntase. E de biebie ma mo atase. God bless you. That's enough. Bye bye. Bye.